بسم الله الرحمن الرحيم. Бушуу юсюнде адамны асырагъандан сора 52-чи кюнню сакълайдыла. Ол кюн жик дуа этедиле. Жик дуа не затды? Шериат анга къалай къарайды? Бу соруугъа да къошуп, жыллыкъны юсюнден да бир айтсанг, ол бир жыл ётюп, жыллыкъ деп, ол кюнню да энчи алып, бир къауум жумушла этиледиле. Энди жик дуа кесини атында, жууабы атында башланады, дейик. Жик дуа — жикле бир-бирден айырылгъан заманда окъулуннган, этилиннген дуа, тилек. Жикле недиле? Жикле, ма бу адамны юсюнде 360-дан артыкъ сюек барды. Сустав. Хау. Ол сюекчиклени бир-бирге къошулгъан жерлерине, алагъа жилик дейле. Ол бу жиликле бир-бирден айырылгъан, бу сюекчикле бир-бирден айырылгъан заманда этилиннген тилек дейди. Былайда соруугъа къуру шериатны жаны бла угъай, тюрлю-тюрлю жанларындан жанларгъа керек болады. Энди бизни жумушубуз ол шериатды. Шериатда бармыды жик дуа деген заман, аллай сёз, аллай айтыу, ол кезиуге аталып этилиннген жумуш бармыды деген заманда, жууап: угъай, жокъду. Къысха айтып къояма десенг, аллай жумуш шериатда жокъду. Башха муслиман халкълада жокъмуду? Араплада, башха миллетледе, сен билип. Энди былайда биз ислам динни юсюнден айтабыз. Битеу миллетлери бла айтабыз. Алай ол жикден бир-бирден айырылгъан деген, ол жангыз да ма бу бизни тёгерегибизде, энди сёз ючюн, арапны ичинде айланнганма мен, мен алада алай зат эшитмегенме. Энди бусурманла уллу, кёп миллетле барла. Къайсы миллетде не барды, не зат жокъду, Африкада, Азияда, барысын да айтып чыгъаллыкъ тюйюлме, алай Африкадан да, Азиядан да биргеме окъугъан жашла дейик, ала бла да хапарлашайыкъ, ушакъ этейик, мен аладан аллай зат эшитмегенме. Ол биринчиси. Экинчиси, сёз ючюн, ол жик дуаны этер ючюн мен ол керекли затды, иги затды дей эсем, сёз ючюн, анга ийнана эсем, аны этер заманда, этер кюнюн билирге керекме, тинтирге керекме. Жикле къачан айырылдыла, мен аны билирге керекме. Ол 52-чи кюнюнде жикле керти да айырылдыламы, огъесе айырылмадыламы? Айырылмадыла эселе, мени ол этген жумушум исрафды. А ол керти да айырылгъан заманында уа мен этмей къойдум ол жумушну. Аны ючюн былайда ол 52-чи кюнюнде жик бир-бирден керти да айырылады деп илму айтамыды? Айтмайды. Нек? Адамны къартлы барды, жашы барды, ауругъаны барды, сауу барды. Асыралгъан топурагъыны башхалыгъы барды. Бири къумда асырала, бири суулу жерде, бири къургъакъ жерде, бири сууукъ жерде, бири жылы жерде. Ол асыралгъан жерине кёре адамны жиклерини айырылгъаныны кезиую да къысхаргъан, узун болады. Аны ючюн биз аны 52-чи кюнюнде айырылгъан деп не затха таянып айтдыкъ? Къурандан шагъатынгмы барды, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламдан шагъатынгмы барды, огъесе илму бизге ма былай болады деп айтханмыды, 52-чи кюнюнде айырылгъан этеди жик деп? Ата-бабаларыбыз. Ата-бабаларыбыз, сыйлары тёппебиздеди. Алай не затха таянып этгендиле? Шериатда жокъду. Илмуда келишмейди. Ол 52-чи кюн быллай-быллай жумуш этерге керекди деп, ол жикни бир-бирден айырылгъан кюню деп айталабызмы? Айталмайбызмы? Биз бир къауум жыл мындан алгъа Сибирде бузла тюбюнде, буз эригенден сора табылыннган къызчыкъны чыгъаргъандыла. Чаччыкълары да, хар затчыгъы да жеринде, кийимчиклери бла бузлап тургъан къызчыкъ. Анга уа жюзле бла жыл болады дейди ол ёлгенли. Жиги айырылмагъанды. Бюгюн-бюгече да айырылмагъанды жиги. Къумлада асыралгъанланы жиклери терк айырылады. Анга кёре, сёз ючюн, адам отда кюйюп кетди. Жиги бла бирге кюйюп кетгенди, сюеклери бир къыйыры къалгъанды. Аны жик дуасын къачан этерге керекди? 52-чи кюнде. Ма ол 52-чи кюннге шагъатыбыз жокъду. Алай 52-чи кюнню къайдан чыкъгъанын да айталлыкъбыз. Къайдан чыкъгъанын. Биз биягъында бир эсгердик. Бу тёре бизни тёгерегибизде, энди бизни тёгерегибиз деген заманда, Совет Бирликни жеринде жюрюйдю, ансы башха жерледе ол жик дуа дегенни хапары жокъду. Совет Бирликни бусурманларында жюрюйдю. Нек? Биз жашагъан жерлерибиз, дейик, Совет Бирлик, ол христианы да, бусурманы да, чюютю да былай къатышыракъ жашайдыла. Хау, бир-бир жерледе бусурманла кёбюрекдиле, христиан азыракъды, бир-бир жерледе христиан кёбюрекди, бусурман азыракъды. Алай къатышбыз. Бир-бирибиз бла къатыш болгъанлай турабыз. Бир-бирини тёрелерин кёрген этебиз, бир-бирини тёрелерин бир-бирибизге жукъгъан да этеди. Христианлада аллай тёре барды. 40-чы кюнюнде ёлдюргенни эсгерип, бир затла этелле. 40-чы кюнюнде. Къабартылыланы, хоншуларыбызны, хоншу миллетибизде ол тёре бюгюн-бюгече да къалып турады. Алада христианла да бардыла. Къабартыла, муслиманла да барла, христианла да барла. Бусурман къабартылыларында да 40-чы кюнюнде бир жумуш этген этелле. Ол христиан тёрени алгъанбыз да биз, бусурманла, аланы ичлеринде жашагъаныбыз ючюн, ала бла хоншулукъда жашагъаныбыз ючюн, ала да этелле, биз да этебиз дегенча, ол 40 кюнню кесибизге алгъанбыз да, аны григориан календардан бусурман календаргъа кёчюрген заманда экисини ортасы 12 кюндю. Ол христиан тёрени бусурман тёре этген заманда, ол биринден бирине кёчюрген заманда ол 12 кюнню да къошулуннганды да, 52 кюн болуп къалгъанды. 40 плюс 12 равно 52. Христианланы тёрелери бусурманлагъа кёчген заманда 40-дан 12 къошуп, 52 болгъанды. 52-чи кюнюне жик дуа дегенле да, атагъандыла да, ол жумушну этген этелле. Аны ючюн ол жумушну мурдору ол христиан тёреди. Бусурманлагъа бир тюрлю байламлыгъы жокъду. Шёндю жик дуа этген заманда къалай этелле? Эфендилени чакъырадыла. Къуран окъуталла, зикир этедиле, олтуралла, ашайдыла, садакъа этедиле, былай жыйылып жумуш этелле. Алай, сёз ючюн, къартларыбызгъа тынгыласакъ, Аллах гюнахларын кечсин, айтхан сёзлерин билебиз. Къазахстандан, Азиядан кёчюп келгинчиге дери, артха къайтып келгинчиге дери, ол жыйылыу жик дуасында болмаучу эди. Бек этгенлери эфендини, имамны, окъуй билген адамны, ол адамны 52-чи кюнюнде къабырлагъа барып, эфенди бир дуа окъуп кетип къала эди. Къартларыбыздан эшитгенме мен. Холамда эте эдиле, дейди. Орамда бара тургъанлайына, жарсымагъыз, къабырлагъан келеме да, ёлгенигизни жик дуасын окъугъанма, къайгъырып айланмагъыз, деп кетди, дейди эфенди. Орамда бара туруп. Хау, ол юйюне кирмеди. Юйюне да кирмегенди. Ол ёлгенни адамын кёрюп, жарсымагъыз, жик дуасын мен окъугъанма, къайгъы этмегиз, деп кетди, дейди. Окъугъаны ючюн пакет да алмады. Хуржун да жокъду, бир зат да жокъду. Аны киши излеп чакъырып да айланмагъанды. Унутупму тура эдиле, эфендиде хар зат жазылып эди, биле эди. Муну быллай кюнюнде жик дуасы жетерикди деп, къабырлагъа барып, кеси окъуп кетип къалгъанды. Аны ючюн ол да, къалай айтайым, ол дуа да не дуады, не зат окъугъан эди, ол кюннге байлап неге окъугъанды, ол кюннге байлап окъургъа жараймыды деген соруугъа жууап да угъай, жарамайды. Нек? Шериатда жокъду анга шагъат. Биз бир жумушну бир кюн бла, бир жер бла, бир сан бла байлай эсек, анга шагъат керекди. Не Аллаху Субханаху Тааланы китабындан, не да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хадисинден шагъат керекди. Мен 52-чи кюнде быллай дуаны окъургъа керекме, ол сууапды дегеннге шагъат келтир дейме. Бармыды анга не аятынг, не хадисинг? Жокъ эсе, сени айтхан сёзюнг къарыусузду. Сен кесинг къурагъанса. Алай тюйюл эсе, шагъат келтир. А шагъат да киши келтираллыкъ тюйюлдю. Жокъду аны шагъаты. Аны ючюн бу шёндюгю этилиннген бизни халкъыбызны тёреси тюйюлдю. Ол Азиядан кёчюп келгенден сора, ол жашау былай женгилирек болуп, адамланы ырысхылары да кёбюрек болуп, тынчыракъ жашап башлагъандан сора, ол жумушланы, ол жик дуасыны къабырладан юйге кёчюргендиле. Юйде юлешип башлагъандыла. Биз, сёз ючюн, Герпегежде къартларыбыздан эшитип, ол жумушну бек биринчи ким этгенин да билебиз, ким ёлгенде, кимни жик дуасына этилгенин да билебиз. Ол белгилиди. Ары дери болмагъан. Ары дери Герпегежде ол жумуш этилинмегенди. Герпегеж къуралгъанлы уа быйыл, Аллах айтса, 100 жылы болады. Бизде ол жумуш этилинмегенди. Но жумуш этилип башлагъанлы бери ненча жыл өтдю? 70-чи жыллада, 70-чи жыллада, жангылмай эсем, 70-чи жыллада ауушханды ол адам. Ол заманда биринчи кере ма бу этгенди атасына деп, биз аны аты бла, тукъуму бла билебиз ким этгенин. Къартларыбыздан эшитип. Аны ючюн ол тёре, ол шёндю туугъан тёреди. Аны ючюн аны шериатда да мурдору болмагъанлайына, христианланы тёрелерине да ушап, андан мурдор алып келгени бла да, биз аны бла даулашып, тюйюшюп, угъай, ол бир ахшылыкъ, уллу жумушду, бир ахшылыкъ этебиз ёлгенибизге деп, аны юсюнде букъу кётюрюрча хапар тюйюлдю ол. Аны шериатда тутарча бир жери жокъду. Тутхучсуз хапарды ол. Анга кёре жыллыгъын этгенди. Ол да христианланы тёрелериди. Ол да аладан келгенди. Жыллыкъ этген. Поминкала деп, хар жылдан ёлген кюнюнде, неда туугъан кюнюнде эсгерип, анга бир немеле, жумушла этген, ол христианлада барды. Ол да бизге кёчген. Нек дегенде, биз аланы ичинде, ала бла бирге жашагъаныбызны себеплиси, ол да бизге кёчгенди, ол да шериатда анга не аят, не хадис, не да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары, аны ызындан келген ахшы тёлю, не да тёрт имамыбыздан, тёрт мазхабыбыздан не жик дуагъа, не жыллыкъгъа бир сёз киши келтираллыкъ тюйюлдю. Нек дегенде, жокъду. Тёрт мазхабыбызгъа да келишмейди ол. Аны ючюн Аллаху Субханаху Тааля ол болмагъан затладан къутула барып, тазалыкъгъа чыгъарча Аллаху Тааля насып этсин.